Ad d-mmektin imezdaɣen n Tefriqt n Ugafa deg wass n 12 janvier yennayer, ass amezwaru n useggas n Imaziɣen, mgerradent tmucuha ɣef uẓar n yisem-agi. Ɣer Ṛṛuman, yennayer d azamul n umtiweg n Westurn, agellid n wayen yelhan, d mmi-s ameẓyan n Uranus. Ma ɣer Imaziɣen, bḍant ɣef snat tmuɣliwin yerzan anamek n wawal-a. Yen d amyag ini, yer, anamek-nnes aggur, neɣ awal n igenni s lebɣi n Ṛebbi. Ma d wiyaḍ, ɣer-sen anamek n yen d yiwen, ma d ayer neɣ aggur, anamek-is aggur amezwaru n useggas. Ma d timeɣriwin-nnes, d abeggen n wassaɣ i sɛan Imaziɣen d tkerrazt d usirem n uɣellet yelhan. Rran-tt teswast-a Imaziɣen d tigejdit ilmend n tejmilt ɣef Cacnaq i yeṭṭfen lɛerc aferɛuni. Yemgerrad usmekti n Yennayer si temnaḍt ɣer tayeḍ. Di tedmi n imensi n Yennayer, ɣer Imaziɣen tella tegnit iwatan i umsegraw n twacult akken ma tella, ula d wid iɣaben ad sɛun amur. Ɣef wakken i d-qqaren, aya d tajmilt ɣef tedmi n wid yemmuten akked iɛessasen n wexxam. Ttanfen i tenwalt tamerẓagut akken ur sfilliten ara i useggas amerẓagu. Nettaf deg insayen n temnaḍin n Leqbayel, n Wawras, n Yiɣzer n Mẓab akked Uhaggar di tedyant-a, aheggi n imensi i d-yekkan si lɣella n yirden, iniɣman, akked akk wayen yukkawen d uksum n uyaziḍ. Uqbel ad d-yekcem useggas, ttbeddilen inyen akken ad d-yewwi imensi n Yennayer ɣef yinyen imaynuten. Mi ččan imensi, ad d-ssigren kra deg iḍebsiyen yerna ur ten-ssiriden. Qqaren dakken tamɣart n Yennayer tettas-d deg yiḍ-nni akken ad tessefqed tiɛebbuḍin n warrac, ad tẓer ma ṛwan, yernu ad tetḥeqq dakken iɛessasen n wexxam gan ccɣel-nsen. Dɣa ad asen-tbudd rrwayeḥ ẓiden n wayen i d-yewwan deg uxxam-nni. Tettili-d tmezliwt n uyaziḍ ilmend n yergazen, ma d tayaziḍt ilmend n tsednan. Ma ɣef tmeṭṭut irefden s tadist, zellun-as ayaziḍ akked tyaziḍt. Ma ɣef d ayaziḍ i yettwazlayen i yimensi n Yennayer, d netta i d amezwaru d-yettenkaren send ad d-tenqer tafukt. Zellun-t d asfel ilmend n takayt-nnes, yernu yal tacriḥt seg-s tesɛa anamek iwatan. Taqesbuḍt d azamul n tgejdit n wexxam, d amur n tmeṭṭut ibedden fell-as. Tifret d azamul n uferfer, d amur n teqcicin yewwḍen i zzwaǧ. Ma d aɛenqiq d ayla n wergaz, i umeyyez i iɣeblan n wexxam d umeslay yelhan di tejmaɛt. Ma d taksumt tamellalt d amur n teqcict akken ad tesfillet i useggas n lxir. Ma d ayen i d-yeggran d ayla n yemɣaren. Ɣer Buyrad. Akarnaval n Buyrad deg At Snus di Tlemsan yettuneḥsab d amezgun aqbur i d-yettilin deg ubrid. D azamul n umeslay gar iɣersiwen. Ad d-lsen ilmeẓyen tilabiwin am yizmawen d yiɣersiwen nniḍen deg umraḥ n taddart, akken ad sfuglen taggara n wussan iberkanen. Azamul n wussan n imalas di teswast takerrazant tamaziɣt. Ma yusa-d Yennayer deg wass n ttlata, ass n ttlata d ass n inaẓuren, n ferru n iɣeblan. Wis kraḍ yettga yettas-d yeggar-d iman-is akken ad t-yessemɣer, maca aɣbel d ayen yelhan imi seg-s ara d-tekk tifrat. Larebɛa, ass n larebɛa d ass n yimzenza, d azamul n useggas urbiḥ di tnezzut. Di temnaḍt n Leqbayel, ass n larebɛa d ass n ssuq, d ass yelhan. Lexmis, d ass n beṭṭu n wackan n weɣrum ɣef semmus imuren. Amḍan semmus d azamul n semmus n iḍudan yedduklen. Akka iɛeggalen n twacult ad dduklen mgal taɛdawt. Ma yeɣli-d Yennayer deg wass n lǧemɛa, akk iɛeggalen n wexxam ad ččen seg yiwen n wackan n weɣrum. Ass n lǧemɛa, d ass n leɛwacer anda ay tettili tẓallit n lǧamuɛa, anda ttemɛawanen yemdanen. Ass n ssebt, azamul-nnes d tabagust neɣ d tirkasin n weglim. Tabagust d anamek n wezday. Ass n ssebt d ass ideg nettheggi tacewwaḍt, d tuččit yettwaheggan s yillan n urekti akked ukeffay. Ass n ssebt d azamul n umaynu ara d-yasen ɣer twacult, am tlalit neɣ tafunast ara d-yefken akeffay. Ass n lḥedd d ass akk yelhan ma yebda deg-s useggas amaynu. Ma yella amenzu n useggas amaziɣ yemmezg-d d wass n lḥedd, tawacult ad d-theggi aɣrum, u yal aɛeggal s uwackan-is i yiman-is. Aseggas ad yili daɣ d lfal n lxir, ass n letniyen d ass n lferḥ n tayri talebdant. Awackan n weɣrum ad yebḍu d tizegnatin, yal aɛeggal ad t-id-iṣaḥ uzgen-nnes.